Хоһу эргиччи толорбут хас биирдии мал булгуччу ханнык эмэ оонньууну кытта дьүөрэлэһэрин ааһан, ону айбыт худуоһунньук ураты көрүүтүн, иэйиитин кытта ситимнээх. Бүгүн эмиэ саҥа сурааһыннары кытта атын көстүү сонун толкуй ыраас лииһи толорор. Театр соҕотох худуоһунньуга Иван Малышев бу айар уораҕайга бастаан утаа көстүмүөрүнэн киирбит буоллаҕына баар баара батарбакка нөҥүө сылыгар худуоһунньугунан анаммыт. Ол кэмтэн аата-ахсаана биллибэт тэрээһини киэргэтэрин ааһан, тыйаатыр уонтан тахса улахан туруоруутун сценографиятын оҥордо. Түүннэри үлэлиир этим. Манна хоноһотон неделяны неделянан. Онтон билигин холор туох кэмигэр киһи спокойно оҕордо. Миэхэ кыра-кыралаан биир оҕоро дьон. Хас биирдии оонньуу холуйан көрүү, хос ырытыһыы ардыгар мөккүөр түмүгэр ситэр-хотор. Худуоһунньук үлэтинэн таба тайаныыта айымньы ис хоһоонун арыйыыга, режиссер толкуйун тиэрдиигэ сүҥкэн күүстээх. Дойду оҕото Дорогууна, Пулуу, Кудаҥса, Ньургуһун уонна Лоокуут ревизор тандем айымньылаах үлэтин түмүгэ. Илиилээн, атахтаан, муостаан, туйахтаан оҥорон таһаарбыта барыта дьикти кэрэ көстүү буолан хаалар. Бастаан холобура оччо сүбэлэспэт ийин курдук бэйэтэ бэйэтигэр сылдьар буолла, билигин буллаҕына инник гыныахха инэ, маннык оҥоруохха. Манны, онтон маннык репетиция кэмигэр холобура көрөр, сценаны көрөр, ону эһуох итини уларытар эбиппит, ити дьүһүнэ атын буолар. Реквизикка даҕаны, бутафорияҕа даҕаны, аха, артыыстар көстүүмнэригэр, гримнэригэр игин кини уже иннэ үлэлэһэр миин кытта тэҥҥэ. Иван Малышев суохтан баары судургуттан бастыҥы оҥорон таһаарар сатабыла бүтэриэр диэри уоскуйба дьүккүөрэ уонна айар хараҕын уратыта бу фотозона олоххо киирэригэр биир сүрүн тирэҕинэн буолбут. Быраҕыллыбыт камин саҥалыы сандаарбыт, чуҥкук эркин чаҕылыйа оонньообут, аахайыллыбат бытархайтан чүмэчи олоҕо айыллыбыт. Талах буотах. Бу эмиэ пластиковай турба. Ону таһынан туалетный кумаҕа сыһараҕын. Бу барыта оннук сыһарыллар. Бу буллаҕына китайская палочкабыт. Эти сушиларга эмэ булааччы дии. Бу буллаҕына быраҕыллыбыт, туттуллубаттах уже тохтар снежинкалар. Мантан инньэ үлэ сыыйа урукку хаатыгар түһэн бардаҕына худуоһунньук саҥа үлэлэрин сэргии, сөҕө-махтайа көрүөхпүт турдаҕа. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.